Siapa? Bang Darde katanya mau emang karena Mas Adri lagi susah. Iya, lagi kakinya hancur. Lagi pun. Yang lu repotin. Balance tuh apa sih? Balance tuh keseimbangan. Oh. Jadi kalau dia muter ada ngalor ada gitu, jadi nggak konsen. Ini dari produser. Oh, produser ngajak ini syuting. Nah, dia mau ngajakan produk iklan itu tentang mengenai masalah kereta. Oh, gitu. Jadi kereta baru ini kita untuk mengiklankan produk itu, produk kereta yang baru nih. Aku juga bingung bawanya kagak bisa, Bang Joyo. Gampang itu mah. Ente bisa kong bawa kereta? Bisa digotong dulu. Ya, elah, ada. Mau rumah jangan lu digotong. Nah, itu Enggak, ngomong-ngomong kan kita nih konten kita mau diajak nih sama Bang Andu tuh. Siapa? Bang Dade katanya mau minta ke rumahnya perintah. Oh iya, itu Bang Jajai udah berapa kali aja ngubungin kita. Mana kata Bang Sakri? Iya, emang kata Bang Sakri lagi besok. Iya, lagi kakinya baru jatuh, Iya, jatuh kemarin itu di baru motor. mendingan pisan. Heeh. Ya insya Allah Bang Dadai nanti kita hadir, Bang Dadai. Ya, Bang Dadai ya. Emang acara padat banget ini Bang Dadai, paling undangan lagi banyak pisan. Undangan arisan dia ilang pun. Gimana Rui? Iya nggak main deh, iya nggak? Bukannya Puyeng sih kagak. itu, bukannya bikin konten yang repot, Nah. jadi undangan yang lu repotin. Heeh. Konten dulu lah. Iya. Kita ke Katanya Bang Dadai, repot kita sama datengin aja ya. syuting, repot sama syuting, syuting yang mana? Iya, itu syuting kondangan puyeng juga kan harus sama kong, harus imbang. Kalau ibarat mobil mah harus balance, harus balance tuh. Rodanya berputar sama. Kalau Nah. balance tuh apa sih? Balance tuh keseimbangan. Oh. Jadi kalau dia muter ada ngalor ada gitu, jadi nggak konsen. Oh, gitu. Bang Joya bagaimana sih bergaul sama saya kagak ngerti Oh, iya. gitu. Enggak, kalau Aduh. kalau balance, Balance, itu balance. sama balance sama gitu ya. Ibarat radio kan kalau balance tuh balance besar balance, Oh, ya kan? balance, iya, Ada iya. kanan ada kiri seimbang suaranya. Oh, begitu. Suara kecil ke sini, ke kiri seimbang. Itu namanya keseimbangan. Oh, gitu. Jadi mesti balance. Balance. Kalau di musik, begitu kalau di musik. Ya sama kan orang-orang ngerti. Ya kalau manusia juga kita harus balance. Kalau kita nggak balance berarti gila. Miring sono jalannya. Tapi kalau miring kita lempeng. Iya, kalau kita kagak balance, kita miring sono bae. Miring bae gila ketemunya udah. Kayak orang kurang ngopi, Bukan main. jadi oleng dioleng. Oleng, oleng, oleng. Gitu kayak gitu. Iya, begitu iya. Dan ya, berarti saya paham dah nih. Berarti kalau balance mesti bab sejalan gitu ya. Ya bukan main, harus sejalan. Jadi mesti jangan balance, jangan apa? Jangan berat sebelah gitu ya. Nah, ya. Ini ngomong-ngomong bagaimana tentang bikin konten ini? Ya ini Ya, bikin urusannya konten ini. di YouTube ini kan kemarin kan itu aktornya kemarin mau lagi ada borongan. Borongan sama diomelin saudara. Iya, benar. Iya. Jadi iya. begitu guys. Itu bikin konten berhenti gara-gara ada borongan. Yang gua nggak suka borongan apa nih? Nah, yang bagus, yang bagus. Borongan yang Apa? bagus, Borongan yang borongannya. bagus. Enggak. Tapi itu ada faedahnya juga. Iya, benar. Ada cerita juga. Jadi gitu guys. Ini ente nggak pada ngeliat kuntul ente belak, sekarang baru melihat lagi. Ini yang nama kamera siluman ini Bang Joyo, ini dia orangnya. Oh, ini saya. Nah, ini orangnya nih. Saya nih. Ya. Kamera siluman, Orang Bang kan pada Joyo. nanya mulu, ini nih bagaimana sih orangnya ini ya? Tapi suaranya dong orang kagak ada. Bang Joyo, Bang Joyo. Nah ini orangnya kalau mau tahu. Iya. Nah, perlu motor apa hubungin dia. Nah, betul, Wah, dia mah apa be ada, pokoknya serba kena. Jangan motor, pakai kapal sama dia. Pakai kapal ada, gitu. Oke guys, ini gua akhiri dulu karena berhubung hari Jumat. Iya, kita ya, mau Jumat dulu kita ya. juga nanti kan harus sholat Jumat dulu. Nanti kita lanjut kembali guys. Oke. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadul Plus.